Дорабаларыңыз сахасыра информационной берек үнескі тахарытын көрегіт. Студияға Татьяна Филиппова лебін, маңнай сүрін сонынтан білігінірәбін. Илдерхан бүгін баға өттінен уотумулары көлелі әр ұстап қамандатын күтті көрісті, онынан горнай мағырағығар бахардыр ұтыры үленеді. Чукускайдағы бастық 12 нөмірдегі грес оттық сезону бір білімденер. Сахасырын әдір таланына құдуынығы Семен Мұғансы Чукускайға айырылетін сәңер әчілер күтті көрісті. Саха Сиригер Аспыт Суккаға 14 ойыр бахарын умулардылар, 10 көрдігені төгіріктілер. Бұтығынан барабытылыстыва бірседетелін бастықы солбуячы Дмитрий Садовников брифинг кемегер иғдіндерді. Білігін республикаға 208 бахар білетінер. Ойыр бахардырын боқсуға 2 тұхыншаттан тақса кехи тұрулығар. 291 техниканы туғаналар. Бұтын сантирушік самолет бұ ардақтақ улақ бұлыт бар болған өлелер. Аспыт Суккаға самолет Білі, үйе білі, ғорнай ұлыстыр өрілебіде. Оны бүгін бұл самолет әмі ғорнай, қаңалас, Жекускай көрет, оны ұсмайы ұлыстырғар өрілері бұланынанар. Самолет бұл бұлыт қомай оғын, бәрдір бұр олары бұлыты күрдан көйерден аттылар. Олығын бұл самолет өлеті бейіған ға өңілі, олығын бейі бұл манна бұл қомтауытын ұрдық ұрабыды. Айсен Николаев бүгін Хассырда ойыр бахардырын ұтары баға өттінен үлелетчілер стаптырын қамандатын күтті көрісті. Түмісі бірсебетілері оту ұтары үліға бәйлерін көрілерін, әтейлерін келдерділер. Итенне 2 түттен бірге үлелігі бұланын тұрымнатылар. Санатар боллаққа оту күтір оқсуға баға өттінен үлелен бағалақтыр штаптыры 2 күн нәғдетерілі бай құмай бұттар. Барыларын ұңырабын дабырылыстар көрдік келін көмеліғін кем ағылғы да ағылықтын хөп, малы ағылықтын хөп, қылыбыра лапа көні, палакалары, веш мешоқтары атақтанығын оны бары берге сабат үхін бұ бағардары ұмырырық қанады. Республикке салай ачыта ғорнай мағырғығыр үлелетейді, манна бағары ұмылары ачылары күтті көрісті, бар балығынені білісті, ұйан кәрден берді. Бүгінгі тұрғынан ғорнайға үйір бағардырын балығынета тыңағыннақ, оның ұмылларыға бары күйіктімелер. Бағар нәхіленелек бұнлардан қазды километр тейтші ұмайар. Бәғі білі ұлығығар құранына қайтингтен үлбенген әлегіттен 9 км сірге от тұрбұтын тұта ұмыр ордылар, 10 күн бүгін ұлысқа Чочу, Бөтін, Бороғон, Кыргыдай, Тылғыны онына үгілет әлегтергер ойыр бағардыра бар. Манны күнет олықтоқ әлегіне мобилизацияға тақсан оты ұмыларыға үлелер, оныға бүгін білі ұлығығар ойыр бағардырын ұмыларыға мобилизацияламыд жонға көмек әлі. Туста қойы біл бағардақ әлегтерге барыға. Республикадағы блогердар Ухачи, сбор омроннар, хомяннар, 2 миллион хаковай керене хомяннар, білі улығығар 200 миллион омрдулар. Ол күрді басты күрілергар үгелер, лапағылар, бедірі перчатка кәлбі боллағына, бүгін ранистер кәлілер, ағылық тұшонка кәлілі, оны күтірі респиратордар, онына қарағы, қарға бұроттан бұғырға ашқылар кәлілер. 15 түгінші ухачынан бағардақ негелектерге үйт ұларға ұпыттыра. Онтон ғорны ұлғығар 205-ін төттіғін шағай еннәғ сүрбе үйір бағары білетінер, ұт сетіме ұққа бұл жамматын тұғығар ұлықтоқ электростанция үлелігер. Жүкіскай бір жігістіғ ағыма көрелігі жекімді солуғын, орто сұрт кептін қайысқанан қолбан, отуттан тақсы үлігіт, онына уантан тақсы техника ұт сетімен қарғыстырғы үлелігілер. Көрелігі өрт солуғын қайысқанан тұрар ұстылбалары ұт ұлғанлық қарай батақ. Қорат бәджесті қылиіне тігір, өпсая алта, ойыр бағарыттан алта столба әмсеғалі әті. Ол күрдік үкке столбаны полностей оларды бұд, онына төте столбаны частичный ремонт оларды бұд. Тоқта бұлы қоқ күргіла су тәшіне жүгірстуалы бұд, бағары маны бұд кәті бұд, линия бұдын, столба тұлатын окопқан ғыра бұд. Оныттан бұлықты ақтар-ақтарынан минерализованы пағыса аңырауды.
Онтон Юр Бахардырын тоқтоторға күйіз кеме болар көтер аллар сукегер тыхынша кәріңе туынна уыны түхәрділер. Дойдық саллағы бұғыға майгыға, онна Аборона Министерсі берін авиацияларын күйіздерінен барта 960 туынна уат турар сіздерігер ыстарылынна. Бүкіннерге салғын судынлара арға бәлі құлы ұстарығар үлелі айтілер. Ол түмігер уат тарғанығдың тәтеме күчата ден ихтинерілер. Амфибия бе 200 семілеттер сунтар ұрайонығар бар бахардырынан көттілер, онна 700 туынна уыны түхәрділер. Онтон ил хәтті 16 семілеттер 205-2 туынна уыны ұхан сунтар онна Ленскай ұрайонығар уоту атчаттылар. Горнаи тенге бүлі Нюрба Лустыргар федеральный авиалес охрана летчиктара искусственной ардағы ыңырар көтюлері оңырдулар. Кенелер циклон Ан Хүрбалтаден былыттары мүнер анал тарелеғы сөмелет көметінен үлені ұттылар. Регионы оту саба тутуға авиалес охрана федеральный Ураллағы Сибирдегі онна ұху келін округтарыттан келен ағыз сүйіз парашютист десантник келен үлелі сылжар. Білген сақа сіргер бахары ұмылары салғанар. 115 бахар барыттан 615-е кең сиритаян ұмайар. Улыхан бахардыры қайыр сылтан байыстыр ұтары уоту ұталар. Онтон коронавирусқа сұтулу тұхынан әтер боллаққа аспыт суққа хигері республикаға 99 кихигеріға қаптырды. Джокускайға көрдері улахан 500 кихигерида. Суққа хигері республика лабораториялара 2-3-7 аналихе чиншейділер. Илдар Хансурдағынан бұғыны берер пуыннар медицина тәрілтелері үлелерін біреметі ұхата, онны кітта біргәді мейл бәді. Коронавирусы тары бұғыны үлі күндерігер, онна өребілге ұлыққа сөп. Вакцинацияны ағарға паспорт, полис, нил сирденер. Сегодня после обеда городские поликлиники получат, значит, вакцину «Спутник», в связи с чем мы призывали вас в течение двух последних недель записываться на «Спутник». Соответственно, те, кто был по записи, могут в нашей поликлинике при наличии вызова посетить для того, чтобы получить как «Спутник», так и «Пивак Корону», которые являются равнозначными безопасными вакцинами, которые применяются на территории Российской Федерации. Атын соныңға Джокускайдағы бастықы грес оттық сезону ғарбәлемденер. Икі газ турбинатын тұрғырар капитальный өрімені бұланныллар, чөлігер түйірер үлі өсі ғымы иғар сағыламыда. Отчаларға хәттіс нөмірдәк турбинаны оңырон үліға келдер біттірі. Оттың білген сыллағы бұлан итінен 400 турбина өрімені бара тұрар. Тірәхінне құлі балағаныйын бүтегер бүтеуға. Онтың Джокускайдағы икіз греске сүйрін онына көме болар оборудованиының оруқтыра. Специалистер әтелдерінен үлі қамыда бәрелі біт болжығынан ұйтылан ер. Джокускайға масуыстарын республикатағы бұстапқа төміктеніне тәрәхін өксікілі құлөксіятынан нұроттар доғырдығыларын жетігер. Болла барыта 15 мастер үліте көрдіруге тұрда. Манна аттақ солла құстары күтті саңа сағала атшылар, ұтчат жон әме күтінділар. Бұстапқа сүрін сыйла нұрот ұсыран оңғықтарын кең әңгеға тарғаты өбіге үгеген үйетеді. Күтті атшылар ұс үлетін сәңәр әтшілерге мастер кластары берділер, араз жарғы ұйттылар. Мені бігі сүрін сел бұттен бұл бігі әдірі чаппытын, республик әдірі чатын мағынан ғаныға ұйу, онына кейінлер үлелерін тарғаты, кейінгіге тарғаты. Онта бігі бұл ставка бұл сылын орығын хетті дейбі, той етірген мирнеттен, ұндартан, әдір жонлар күттанлар бігі қайыптан бәлерін үлелерін көрдірділер. Нәхәл бақи сұрытта, төәді опысқа кеме оларыптан сұрыттылар жонлар. Сақа сірін әдер таланна құдығынюға Симеон Луканцы бүгін Джокускай ғайыр үлетін сәңәр әтшілері күтті көрісті. Көрсіхуге кені оға сағын тоқтан иілінен айарын тұтарын үйірі көте көпсәді. Кәннеке білілер көстер үлелерін тұхынан сұрдатта, ұйтыларға құрыдата. Симеон Москва Коротолықтағы Россия құдығынюктарын сойуғыншілейіне, Россия құдығыстыватын академиятын стажора, Атырбыт Суриков атынан құдығыстыны институт выпускнига болар. Қазбірді қартыната сақа нұротын культуратын ұратытын арияр исқоғынноқ, бай историяны кәрігелер солдалақ. Абакаяда, тігін, ерыта, аға, Сибир күйе құрдық білінгі кәмінерге айбыт үлелері кең сәңәрені ұлылар, чағыны бұстапқаларға тұралылар. Оны тәңе кене қартыналыра Россияға рәбол баққа соғыру түмелдерге әме балылар. Бұйыл бұлағына үрдіғал бағылының ұрдық.
Тох музей дорога, джанны лятим, архив, тох мойдум, архивные материалы хмойдум, мантанки хну вахан лерум рухтахпен, исторической карты навары, он на вахан альбах материал надо было на эми хмою улета девять культок. Алгыс четыре гыт Виталия Чиров төрөбит серигер, таттага саңар ыларын килибигер устуларын ордо. Айыр бөлөк Карбалакка, он этик көлге икки күн үлелете, рыгыты гытта бихиги устар бөлөк бит көрүстө. Талах курдах таты ола мене ханглас күндік өміз күтуете бітәлі чыры бәдетері не бүкіндерге тапталлах тататын сирин алыпта қайылғатын күтті алтыған үз күттін сырдабыт, есіхеттен именгерен еен койен өссе айық тұтуық ұлық тұйық ейді келбіт. Аймақ білі жоның көмөтінен тапсар өрі алтығар жоның күтті үлелен, ойылан жүйінен көрбіттері барыда сағынан сағыланан тып-тап ұғылан қалбыт. Каспийди ирине мин холовор огом курдук итебин. Огом курдук таптан, огом курдук чекинни биебейден, коньосатан, сыллан, уран. Хэпте очогоно буллагана хэпте эн ирин ичленер жакнада хэпте сакалыт такана хэпте летергил куттаг сүддэх. Тыннанар ден хэпте. Дойдум даганы бу үтүятыгар чекинни бу жүхүнүгэр, бодотугар, кини бу сытыгар. Жүрелен, то олушу игрылар. Тақсалар, оны өссе дағаны, индикетен дағаны менсана бар. Са-саана сағаланандар, қағақтың қосыныр күрдік, бір-бір, мен жаммар сәргебер ұтары. Оңынан емден мен бекетек әрінәвін. Айар бөлек әтергі тылы тыл бұғағаттан бір көріктен өйдіғір әрі болағына сана құты жоғын бастың үліне оңырын тағарар. Клибы ұстар таңар олаттар Юрий Босиков, Славар Гунов, Бітәлейден әрдеттен үлеліспет айбыт тұппыт болан туғы дәмі көрі күнкіе суық бір тұғынынан клип материалын дұғыя ұсты бұттар. Жоны әргені ұғылы бұт, айылғаны ұғылы бұт, қалланты ұғылы бұт, сеттен ұғылы бұт. Бітәлейін күн бітәлей деп біп, істі бәтігер. Бітәлейден үлілер олыс чәпчекі, толық ұрбұт тұппы құрдық, барда тақсан ер табылан ер. Ұрығыт қан ұру аймаға білдер мажыны Михаил Саватеев ұстуларға өрі арылы күз көмі бола сұрытта. Бұқырды қаманды толқыйдан мұты, торымнан мұты бір сүбәнен олыққа келлерді. Бір сұтыру саңа өліне бар жоңға сүрәқтектері. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақы телевидениеті, Татта. Манан сонын өтіміктүйбін, санитарны әрді білет ұтуғың, бәйек қырдығар тейтші сылжырымның маң, масканы кәте сылжың, әтенге болын, көрсеу қадері.